date 3 a pat in nam gal ihung nei tauvin. Phaisung hihen lang, thinglhang hihen lang, munpi a um hen lang, hoilai mun a um hijongle, igalmi teuvin Kuki than ithat tauve. Nikho le phat ahung che che in, August 31 in ka inneipu jong nampi ngailutna jal in alung ana toh in. Hitobang hinkho kachan ho hi kagel in vangse kakisah uve. Ahivangin athi nikhon jong kana seitan, lamkai hon ka inneipu hi apha penpen a nakoi diu ahi ti chu nangho chunga thil ima jouse kana seilhah ahi. Tunin thil ahung lhung ho kivetna hile, Kuki chapa chu Kuki chapa vui a kivui ding ahin. Tunin thivuina ding thu hung kijan a kikipah in. Ahivangin thu ahung ging kit in. Tunin Kuki Zo Martyrs Park ti ding chu mi jousen ilungthim a asa lha kikoi ahi. Hiche chu ikilhepna nukhah pen jong ahi. Ipi jeh ham tile katute kachaten jousen phat ichan hung che nunga jong apu lupna, apa lupna mun hi avet teng uleh, Kuki Zo pasal thi a thi ahi tia melchihna ding ti chu ikinepna nukhah pen ahi. Tunin ipi dia kivuina ding mun ho a Kuki Zo Martyrs Park kimin phah thei lou ham? Hiche hi phamo kasai ti chu lamkai ho koma kasei nom ahi. Hijeh chun lamkai hon athah in lung hin gel kit uvin lang, Kuki chu Kuki min a thi ahiuva ahile, ikivuina diu mun chu Kuki Zo min a um ding ahi ti chu ken jong kadeisahna kahin sei ahi e. Seikhel lam le kingaidam un te, kakipah e. Kanam mite ho, amasan kajana salam kahin bol in, kangailutna le kakhohsahna jal a tunia hiche hi video hi kahin sem ahin. Tuni thu kajah dan in, tu chunga martyr chang ho, Kuki Zo chate ho hi kivuina ding mun ahin solidarity